Domingu ne'e, Asosiasaun Futsal Timor-Leste hala'o ona lansamentu ba atividade sentru treinamentu ba labarik ho idade hahú husi tinan 10, tinan 12 to'o tinan 14, nune'e ba futuru bele prepara di'ak liután labarik sira-nia mentalidade fíziku, liuliu iha atividade jogu futsal nian. Lansamentu ba atividade sentru treinamentu Akademia Futsal Juvenil ne'e ofisialmente abertura husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, akompaña husi Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Rurál, Mateus Wilfredus dos Santos Talo, no mós inklui patrosinadores prinsipál sira, ho atribui ekipamentu sira maka hanesan kamizola, bola, hodi fasilita labarik ki'ik sira ne'ebé hadomi bola atu halo prátika treinamentu. Iha diskursu, Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste, Antonino Júnior Guterres Ximenes hateten, lansamentu ba atividade sentru treinamentu referidu nu'udar pasu importante ida oinsá atu prepara labarik sira-nia mentalidade fíziku iha futuru. Ida ne'ebé Asosiasaun Futsal durante ne'e hakarak, maka ohin to'o ona nia tempu, ohin ita halo lansamentu ba Sentru Juvenil Asosiasaun Futsal Timor-Leste nian. Pasu ida-ne'e pasu importante tebes ne'ebé ita tenke realiza duni, ou tempu para tenke realiza duni, tanba ita haree ba tempu naruk durante ne'e asosiasaun seidauk konsege realiza sentru juvenil ida-ne'e. Iha klube ida rua ne'ebé konsege hala'o ona iha tempu liubá até à data, mak hanesan Benfica, Kintal Boot no sira seluk, maibé asosiasaun rasik durante hamriik até à data seidauk. Tanba ne'e iha mandatu ida ami-nia, ho inisiativa rasik, koordena ho parte hotu-hotu hanesan husi FFTL, no mós parte relevante sira seluk, patrosinadór balu, i ohin ita konsege hakat ba lansamentu Sentru Juvenil Futsal foin-sa'e nian. Pasu ida-ne'e pasu importante tebes, tanba sá, tanba ita estuda husi nasaun viziñu sira, 15 anos liubá, sira komesa ho sentru juvenil iha sira-nia rai. I ita haree katak depois de 10, 15 anos, ita haree iha sira-nia nasaun modalidade futsal ne'e avansadu tebes. Karik semana kotuk ita-boot sira akompaña iha média barak, hanesan Indonézia, Thailand, Indonézia sai runner-up ba iha tasa kampeaun AFC nian. Ne'e istória boot iha mundu ne'ebé ita-nia nasaun viziñu konsege alkansa iha tempu naruk nia laran. Tanba iha tinan barak kuaze Iran maka sai kampeaun ba iha tasa AFC nian. Indonézia tinan ida-ne'e sira konsege hakat ba iha faze runner-up nian. Ne'e hanesan lisaun ida mai ita nasaun Timor ne'ebé ita tenke komesa ho buat ida sentru juvenil. Iha fulan hirak liubá Liga AFTL nian, iha 2025 nian, ita konvida jogadór Indonézia barak mai joga iha ne'e, sira haree ita-nia futsal ne'e, sira dehan, ita-boot sira hanesan hela ami iha 15 anos liubá. Ohin loron, ami iha nivel ida altu tanba 15 anos liubá, ami mós komesa hanesan ita-boot sira. Entaun, sira mós fó hanoin i ami-nia mehi ne'e duni katak ita tenke komesa ho ida-ne'e. Tanba se lae, ita la iha baze ida ke forte, tinan-tinan ita bá liur, ita marka pasu iha fatin, ita la hetan rezultadu pozitivu ida. Tanba ne'e mak ita komesa hahú. I asosiasaun hakarak ida-ne'e komesa hahú para atu nune'e, bainhira sira boot, sira tenke deside sira-nia jogu ne'e ba iha ne'ebé, sira hakarak ba futeból 11 ka futsal. Tenke iha baze ida ke forte. Iha kampu boot ita haree Mister Kim halo ona. Iha futsal ita hahú. Atu nune'e, inan-aman sira ajuda asosiasaun, ajuda klube sira, tenke deside ho sira-nia oan sira ba sira-nia futuru futeból ne'e, sira hakarak ba iha futeból 11 ka mai iha futsal nian. I sira mai iha sentru juvenil ne'e, sira la para de'it iha ne'e. Maibé depois de sira tama iha 15 anos, ita sei entrega ba klube profisionál sira, klube profisionál kuaze 24 iha Timor ne'e futsal nian. Sira obrigatoriamente tenke rekruta alin sira-ne'e. Tinan oin asosiasaun futsal sei tau regras ida, klube profisionál sira atu mai rejistu tuir liga, sira tenke iha ona, sub-17 sira foti husi ne'ebé, foti husi alin sira agora hamriik hela ita-nia oin ne'e. Sira hotu sei sai jogadór profisionál, wainhira sira-nia tinan to'o iha 15 ou 16 anos, sira bele tama ba iha 17, U17 ne'e. Ida-ne'e mak ita hotu nia mehi, asosiasaun nia mehi, komunidade hadomi futeból, futsal nia mehi, tanba ne'e mak ohin ita marka istória ida, ita halo lansamentu ba sentru juvenil ou futsal foin-sa'e asosiasaun futsal nian. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, mós apresia ho servisu lideransa atuál Asosiasaun Futsal Timor-Leste nian ne'ebé ho vontade hahú dezenvolve ona labarik ki'ik sira-nia talentu. Maibé iha biban ida-ne'e hakarak hatete de'it katak ho inisiativa sira ne'ebé maka iha, hanesan mós membru governu ida, ha'u hanoin sei hatutan, sei ko'alia ba Exelénsia Ministru, oinsá mak inisiativa sira asosiasaun nian, governu tenke hola parte, bele apoiu mós inisiativa ida-ne'e. Ne'e mehi ida ba alin oan sira hotu, oan sira-nian, oinsá mak atu aumenta sira-nia kapasidade, sira-nia talentu iha mundu bola nian. Hanesan ohin prezidente hatete, faze ida ba sentru, sentru ida ne'ebé maka ohin ita ko'alia sentru ida ke presiza atensaun tebes husi governu nian. kampu ne'ebé iha, ita presiza sentru ida duni ke bele akumula ita-nia foin-sa'e sira-nia talentu, atu nune'e bele reprezenta Estadu, bele reprezenta rai ida-ne'e iha futsal internasionál nian. Tanba ida-ne'e maka iha biban ne'e, ho inisiativa di'ak tebes husi estrutura foun, ho ezekutivu sira iha Asosiasaun Futsal de Timor-Leste, ne'ebé mak komesa hahú, ha'u hanoin ne'e inisiativa hahú di'ak, presiza kolabora, presiza apoiu husi entidades governu nian, ida-ne'e importante tebes. Ho alin sira ne'ebé maka imi-nia talentu iha, kolabora ba ho klube sira, na'in ba klube sira, bele apoiu talentu ne'ebé maka labarik sira iha, atu nune'e kolaborasaun entre klube, jogadores ho asosiasaun, atu nune'e bele organiza futsal Timor nian di'ak liután, hanesan ohin prezidente hatete, iha nivel ida ne'ebé kontinuasaun, sira-nia idade sa'e, sira bele deside, ou sira-nia talentu ne'ebé iha, sira bele deside entre futsal ou futeból, ba sira atu aumenta tan sira-nia kapasidade, talentu ne'ebé iha mundu futeból ka futsal nian. Iha okaziaun ne'e, Adjuntu Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, Fernando Batista Xavier, parabeniza atuál Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste, ne'ebé maka ho inisiativa di'ak kapasita ona labarik ki'ik sira-nia talentu liuhusi Sentru Treinamentu Akademia Futsal. Lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, hakarak louva i apresia ba esforsu boot ne'ebé maka estrutura foun eleitu, lideradu husi prezidente foin-sa'e ida, ne'ebé maka iha paixaun no dedikasaun boot ba iha futsal, Señór Joti, ninia vise, ho ninia sekretáriu jerál estrutura tomak, ho inisiativa di'ak bele estabelese ita-nia akademia futsal. Akademia ida-ne'e importante tebes, tanba hanesan ita hotu hatene, atu kria fini ba selesaun nasionál futsal iha futuru, ita presiza duni iha akademia ida hanesan ne'e. Se la iha, ita la iha baze. Tanba durante ne'e, ita só haree jogadór sira ne'ebé maka mai husi 11, ou ida ne'ebé maka la iha baze báziku husi futsal. Maibé ohin loron ho sira-nia mandatu, sira iha mandatu primeiru de'it sira komesa iha inisiativa estabelese akademia ida-ne'e. Ida-ne'e presiza ita hotu ninia apresiasaun ba sira. Iha lansamentu ne'e hala'o mós jogu amigável entre labarik sira ne'ebé gosta hadomi futeból atu hatudu sira-nia talentu. Partisipa iha serimónia lansamentu Sentru Treinamentu Akademia Futsal Juvenil ne'e mai husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Rurál, patrosinadores prinsipál sira, konvidadus no inan-aman sira. David Gonçalves, GMN.